De nie'e Knecht von Augustin Wibbelt. Also, 500 Mark Monatslaun, sagg de nie'e Knecht, un dann natürlich ok de Stüern un wat dor so anhängt. Is guot, sagg de Buer. Na, dann mööt ji mien Vader dat Land bestellen un Kartuffel mööt wi ok hebben un en Fohr Hei för de Koh. Is guot, sagg de Buer. Un dann to Wiehnachten, wat grade so passt, en paar nie'e Schoh oder en Rock oder en paar Schürten för miene Moder, en Kistken Zigarren, na, ik segg dor fröh genoog över Bescheid, wat mi so an'n besten utkümmt. Is guot, sagg de Buer. Un dann, wenn ji slacht, en paar Mettwörst för miene Moder un Leverwurst un en Möpkenbraut un to Oostern so'n Körfken Oostereier. Ik för miene Person mott to 10 Uhr un namdags bi't Vespen Fleesch op Bottram hebben. Is guot, sagg de Buer. Un dann heff ik so för Bruuk, sunndags morgens üm 10 Uhr, dann nehm ik mien Rad un föhr weg. Kumm eerst avends wier, dat Veh mööt ji dann sülvst besorgen. Is guot, sagg de Buer. Un dann, wenn Danz is in'n Dorp oder in de Naberschop, ik danz för mien Leven geern. Un dann heff ik so för Bruuk, dat ik dann annern Morgens en paar Stündkes naluer. Et wett dann avends wat laat. Is guot, sagg de Buer. Ja, dann wören wi us ja ennig. Jo, seggt de Buer, blots eens, ji speelt doch Klaveer? Wat, ikke? Klaveer? Ja, seggt de Buer, ik heff dat so för Bruuk, avends na't Eten höör ik geern Musik. Un dann mott de Knecht Klaveer spelen. Köönt ji dat nich? Döt mi leed, dann kann ik jo nich bruken.